Dzień dobry wszystkim. Hello everyone. Nazywam się Anna Wojsław. My name is Anna Wojsław. Chciałabym podzielić się z wami moją radością. I would like to share with you with my happiness. Pochodzę z Polski. Przyjechałam 3 lata temu. I come from Poland. I came here 2 years ago. Przyjechałam tutaj, ponieważ w Polsce żyło mi się trudno. Brakowało mi pieniędzy. I came here because in Poland my life was difficult. I had problems with money. I po przyjeździe tutaj już teraz przez te 3 lata. And since I came here, the 3 years which I am here. Pracuję. I work. I zauważyłam, że jest to bogaty kraj. And I noticed that it is a very rich country. Gdzie można normalnie zarobić i najeść się. When you can easily get money, never have a hunger. Mieszkać. You can live here. I jest to potrzebne, to wszystko potrzebne jest tutaj w życiu na tym świecie. And that everything what I see here is necessary in that life here on this planet. Ale ja wiem, że mam coś więcej, that I have something more than only, niż tylko to, co jest na tym świecie. Than only that what is on this world. Ten czas, this tutaj, time here, Bóg mi pokazuje, God showed me, że jesteście wspaniałymi ludźmi, that you are a great people, którzy macie to, co potrzebujecie teraz, who have everything what you need right now. Ale to się nie kończy na tym świecie. But this is not the end. Czy pomyśleliście, co będzie, gdy umrzecie? Have you ever thought what's gonna happen when you will die? Bo Bóg mi zadawał to pytanie kiedyś. Because God asked me many times about that. I wiem, że jest coś więcej. And I know that there is something more. Jest wieczność. There is forever life. I chcę się dziś podzielić z wami, że gdy uwierzysz, że jest więcej. And I would like to share with you today that if you believe there is something more. I zawołasz. And you will call. Do prawdziwego Boga, że chcesz uwierzyć, chcesz poznać to więcej i wieczność. That you will call to the real God, that you want to believe and you want to get to know that what is more. To Jezus ci odpowie. Then Jesus will answer you. Gdy zaprosisz go do swojego życia. It will invite him to your life, to your heart. Powiesz, że chcesz, aby on ciebie o tym przekonał. If you will say to him that you want him to help you to understand that. Jeżeli teraz się wstydzisz podejść do nas. If you are now shy to come to us. A zaintrygowaliśmy ciebie. But you are interested about that what we talk to you. Możesz to zrobić na osobności w domu. You can do it alone when you are at your home. Możesz go po prostu powiedzieć Jezu. You can just call him. You can say Jesus. Jeżeli naprawdę żyjesz. If you are really alive. I to życie nie kończy się tylko tutaj. And this life it doesn't end here only. To proszę przyjdź do mojego życia. I say please come to my life. I pokaż mi, że naprawdę jesteś. And show me that you really exist. Bo wiecie co, ja to zrobiłam. Because you know what I did it. 17 lat temu. 17 years ago. Dziś tu jestem. Today I'm here. Bo Bóg mnie postawił na tym miejscu. Because God put me in that place. I zwłaszcza do tych ludzi, którzy teraz tu mnie słuchacie. Especially to that people. Żebym wam powiedziała, że bardzo was kocha. Especially to that. I zależy mu na was. I love you so much, and he really wants us. I ma dla was dużo więcej. And he has for us way more. Niż to, co macie w tej chwili na ziemi. Than only that what you have. Than more than that what you only have at this moment. Bo jeśli masz piękny samochód, because even if you have a beautiful car, nie wiesz, czy będziesz go miał jutro. You don't know if you're gonna have it tomorrow. Jeśli masz dach nad głową, even if you have your house, albo wymarzoną pracę, of great job, nie wiesz, czy będziesz miał jutro. You don't know if you're gonna have tomorrow. Nie wiesz, czy jutro będziesz żywy. You don't know if you're gonna be alive tomorrow. A ja wiem na pewno. But I know for sure. Że Bóg żyje. God is alive. Jezus Chrystus umarł za nas. Jesus Christ died for us. I możemy się cieszyć szczęściem tu. And we can be happy here. I wszystkim, czego potrzebuje, to wszystko należy do Boga. We can get happiness from everything what we have here, because everything belongs to God. A dziś, jeśli bym umarła, czego się nie boję. Even if I die today, what I'm not afraid. Jestem pewna, I'm sure, że będę świętować z Jezusem w niebie. That I will celebrate with Jesus in heaven. Bo wiara w Boga to pewność. Because faith in God is sureness. Dlatego jeszcze raz, Bóg cię kocha. That's one more time. God loves you. A to zależy od ciebie. And it depends co z tym zrobisz. What you gonna do with that? Amen. Amen. Muzykę nie włączamy od razu.